Patataj, patataj. Koncert był super, lubię tutaj level high. Ludziom mówią ludzie, ale ten TD gra. Nawet jak to dla nich coś nie ten tak jest rap, to Mercedes weźmie od nich hajs i tak. Ja polecę se na Zanzibar albo do Francji, nakupię jakiś fancy stuff. I status mam dziś superstar. Mundus operandi, superstar. Rapem leci hajt na superstar. Co powiesz, Kamilu? Czy jadę do domu? Dzieci robią fame, może się poje bez głową, kiedy świeci Jupiter. Starczy na backstage'u jak Jupiter. Każdy wie, że tu kim jest. Te wiki, tyle, piki, jestem tu hype. Dzień dobry. Idziemy. Spraw ważnych i ważniejszych. To niewielu z was wyheheszkuje, że mam okulary na okularach. Nie jestem homoseksualistą, tylko po prostu napieprza słońce. To dobrze, bo później ma padać. Jesteśmy dzisiaj na race dayu Avalon, organizowanym na Bemowie. Czyli tak, będą wyścigi, będą się chłopaki tam ścigale, my wystawiamy się tam, ale to pokaż to wiesz tak z daleka. Będą tam przyświeć, to wszystko nasze. Za hajs matki. Pokażemy wam, co tu się dzieje, co będzie się działo w ciągu dnia. Robią to oni serio, czują się gwiazdami. Wow, że te fiki, style, to mi piki, daj. Piki. Nie wiem, o co będę się pytał. Tak, głodny jestem, mordo. Siemaneczko, jest z nami Nynio. Masz jakieś fanpage'a, czy nie? Nie mam. No to, nie zakładam, to nie będzie fanpage'a i lajkujcie Sidewaya po prostu. Sytuacja wygląda tak, że on opowie, co tu się będzie działo, jeżeli chodzi o sprawy wyścigowe, rajdowe i zapierdzielanie. Generalnie o 10 jest odprawa. Dzisiaj jeździmy w takim cyklu, tak naprawdę nazywa się to Race Day, razem z Avalon Extreme. Jeździmy tutaj wszyscy, jeździmy tutaj razem z niepełnosprawnymi, którzy tak naprawdę cały czas jakby my im depczemy po piętach i oni nam odwrotnie i to jest właśnie fajne w tej imprezie, że jeździmy tutaj wszyscy. Nie ma jakichś podziałów właśnie na klasy, tylko w jednej klasie. Czyli po prostu osoby niepełnosprawne są w tej samej klasie co ty, tak? Tak, i jeżdżą normalnie razem z nami, jeździmy razem w grupach, jesteśmy podzieleni na kilka grup. Generalnie mam nadzieję, że będzie wyglądało to tak jak ostatnio, czyli jeździmy w pętli. Nie ma konkretnego, jest konkretny czas, który wyjeździsz przez cały dzień i wtedy tak naprawdę ten czas wygrywa. No ja sam przyjechałem po to, bo na tą chwilę jestem drugi w klasyfikacji, jeśli chodzi o grupę 1600, czyli do pojemności 1600 cm3. No i brakuje mi 7 punktów do pierwszego miejsca, więc jakby moim obowiązkiem... Będziemy świętowali, No, tak? no mam nadzieję właśnie, że będziemy Dobra, świętowali. powiedz tam w ogóle, czym przyjechałeś. Ja przyjechałem Hondą Civic, zbudowaną przez Backyard Garage od Poznań. To jest reklama jakby co, nie? On będzie miał zniżki dzięki temu. I generalnie jest to autko, które no moje jakby drugie takie do zabawy, tak? I jest to pojemność 1600 cm3. D-seria dla hondziarzy. Czyli z modyfikacji mamy na pewno klatkę, kubły, tak? Wszystko, co jest wymagane. Tylko rollbar, jest jeden kubeł, nie mam pełnej klatki, no bo jakby... Nie jest wymagana po prostu w tej serii, tak? Oczywiście, no maska, karbon, plus do tego jakieś modyfikacje skrzyni. To nie były tanie rzeczy, karbony są bardzo drogie. Ogólnie zadowolony jesteś z Hondy? Poleciłbyś takie auto do takich zabaw? Oczywiście, do zabawy jest to on w sumie chyba najtańsze auto do zabawy, żeby zacząć w ogóle przygodę. No i widać po twoich wynikach, że można naprawdę walczyć. Można walczyć, także... A kto aktualnie pierwsze miejsce zajmuje? Jakie auto? Aktualnie zajmuje Tomasz. Jest to też Honda, tylko CRX. Jest to też Honda, tylko CRX, także w klasie do pojemności 1600 cm3 przeważnie wygrywają Hondy. Powyżej 1600 cm3 już trzeba liczyć się na przykład z Renault Clio. Okay. No już 2-litrowe Clio, które naprawdę, tutaj są takie osoby, które ogarniają naprawdę te wozy. No i druga sprawa, jak mamy na przykład RX-8, które mają pod maską silnik K20 i też również startuje w klasie wyższej. Tam się przejdziemy i to wszystko zaczymy. Tobie gratulujemy i trzymamy kciuki, żebyś był pierwszy. Nie, dziękuję. Trzymajcie. Do zobaczenia, cześć. Siemaneczko, jest nasz Milonek. To jest nasz człowiek, żeby nie było. Powiedz mi, co ty dzisiaj tutaj robisz? Jest sobota, rano, człowieku. Słuchaj, no trzeba pozasuwać trochę. Dzieci męczysz. Dzieci też lubią zasuwać. Dobra, widziałem, niech będzie. Młody bardziej ogarnia niż ja, nie? Mamy palić papierosy? No nie. Albo wciągać mefedronę. Mefedronę? Mefedronę. Mefedronę nie, lepiej nie gumę popalić. Jakby co, to przynoś tatusiowi, nie? My się tym zajmiemy. Będziesz szybciej zasował. I mu pod kogo? I za ile? Nie będę mówił od kogo, bo wiesz, pewnie się...
Dobra, powiedz mi, czym dzisiaj śmigasz? Śmigamy dzisiaj jak zwykle Mazdeczką RX-8 pod maseczką Wankiel. Czyli 1.3. Powiedz mi w ogóle, jak jest liczony wasz silnik, jeżeli chodzi o kategorię? Jest jakoś mnożony przez to, czy... U nas w Polsce przeważnie jest przelicznik 1.7 do tego silnika. Za granicą jest liczony 1.4, także potrafi się zmieścić w klasie do 2 litrów. A tutaj dzisiaj startujesz z jakimi autami, przykładowo? No dzisiaj to w zasadzie z najszybszymi. Jest na sama góra, turbo plus. No ale dasz radę. No, będziemy cisnęli ile się da. Okej, powiedz mi, jeżeli chodzi w skrócie o auto, co byś powiedział, jakie modyfikacje takie najważniejsze, co tutaj się zadziało? No czy jest zrobione... Wszystko! Wszystko się zadziało, tak. Jest zrobiony silnik, jest zrobiony porting, to pewnie parę osób słyszało, co to jest. Takie duże dziury robi się w silniku, on wtedy... Wszyscy ci, co mają nierówno bankle i chodzi. mają problemy, a Strasznie później nierówno Gronek ratuj. Tak jest, strasznie nierówno chodzi. Moc podniesiona około 40 koni, silnik wolnossący, gwint, stabilizatory, wywalone wnętrze. A jaki masz gwint? Jest se. A, taki Bardzo filmczyk dla trochę taki- bogatszych. Tak, bardzo dobry sprzęt, chłopaki. To wytniemy tam. Na wszystkich samochodach dobre czasy się na tym kręci. Uważam, że stosunek ceny do jakości. Startowałeś już w tej lidze? W Race Dayu nie. W Race Okej, Dayu jeszcze czyli nie. jesteś bardziej okazyjnie, żeby się przejechać, bo było blisko. Dokładnie. W Race Dayu to tutaj jeździ nasz klient tym samochodem, aktualnie w pierwszej trójce czołówce siedzi. Ja szanuję bardzo za to, że jest na glebie. Tak, śmiga na równi praktycznie z Atomem i z tamtym Mercedesikiem takim fajnie podmiotanym. Dobra. Się o pierwsze miejsce. Powiedz mi, jak Ci się ogólnie podoba na taki pierwszy rzut oka, no bo jest rano, jeszcze ciężko nam ocenić całą imprezę, ale ogólnie jeżeli chodzi o sam tor, przygotowanie jako wyzwanie dla Ciebie, fajnie? Nie, no jest bardzo okej, to jest w ogóle fajny, w ogóle jest śmieszna nawierzchnia, bo jest nawierzchnia betonowa, trochę zaskakująca, kilka razy tutaj już jeździliśmy. Można polecieć bokiem, można polecieć w bandę. To nie o to chodzi? No nie do końca, znaczy wiesz, Oszukują. na, I każą bokiem, cały czas. na ostatniej sesji jak najbardziej, nie? Zawsze jest efektownie, jak tam się trochę blachy zostawi na betonie, nie? Jest wtedy kolorowo, ale generalnie jest fajnie, jest czym pośmigać, tu nie do końca moc ma znaczenie, krótki tor, zwrotny, zobaczymy, Super. będziemy walczyć. Trzymamy kciuki i dobrej zabawy. Dzięki. Jest z nami Piotrek, tak jak już wcześniej słyszeliście. Race Day łączy osoby pełnosprawne z osobami niepełnosprawnymi. Piotrku, powiedz mi, jak w ogóle się zaczęła Twoja przygoda, jeżeli chodzi o motoryzację? No dlatego, że jestem jakby zawodnikiem Avalon w rugby. Jest cały projekt, który został stworzony właśnie dla osób niepełnosprawnych. Po to, żeby robić właśnie nie tylko takie rzeczy, gdzie możemy jeździć tylko i wyłącznie na wózkach, ale też robić i jakby ścigać się w tych dyscyplinach, gdzie jakby startują osoby pełnosprawne całkowicie, tak? Tutaj nie ma podziału w ogóle, tak? Nie, no, Jesteście... siedzimy w samochodzie i w zasadzie nie widać, czy ktoś ma wózek, czy nie ma wózka, tak? Zapieprzamy tak samo jakby pełnosprawni i to jest fajne, tak? Okej, masz Nissana 350Z, w którym dzisiaj będziesz się ścigał. Powiedz mi, czy auto przeszło jakieś modyfikacje? Na pewno jest przystosowane trochę pod Ciebie, z tego co widziałem, tak? Tak, no jest typowo jakby zrobione po to, żeby jeździć samymi rękoma, natomiast są tam pedały i ewentualnie, jeżeli ktoś by chciał jakby z mojej załogi, czyli moja siostra się przejechać, no to też spokojnie może sobie pojechać. Natomiast jakichś szczególnych modyfikacji, typu na przykład, nie wiem, poszerzania mocy, jeszcze nie zdążyłem zrobić, to jest akurat był 4. start tym samochodem. Być może gdzieś w przyszłości będę się jakby starał po to, żeby trochę jakby odzyskać tej mocy tej początkowej, tak naprawdę. Mówiłem, że on nie ma jakby to jest 280 koni i gdzieś tam mu trochę brakuje. Okej. Powiedz mi, jeżeli chodzi o Twoje doświadczenie w takich startach, to jest który Twój występ? No, akurat na tych imprezach to jest 4. występ. No czasami, jeżeli czas na to pozwoli, to jeżdżę sobie na wolne jazdy, powiedzmy do Łodzi, jakby na Modlin, po to, żeby jakby cały czas podszkalać. A powiedz mi, ogólnie, jeżeli chodzi o Twoje miejsce, jakie w tym momencie w tabeli, to zajmujesz? Ja w zasadzie jadę tak za mało, tak? Czyli po prostu przyjeżdżasz Tak, totalnie tak. dla fanu, bawimy się, szalejemy. Tak, to nie jest jakby to samochód, znaczy jest okej, jest to bardzo fajny samochód do takich jakby sportów, ale myślę, że w momencie, kiedy bym podniósł mu trochę mocy, jakby modyfikacji, jakby z tym, że on troszkę lepiej wchodzi w zakręty, skrętu i tak dalej. Masz skrzynię automatyczne, na pewno Tak, też trochę... automatyczna i to jakby też trochę gubi na miejscu zakrętu. Powiedz mi, jak byś zachęcił takie osoby niepełnosprawne do tego, żeby kupiły sobie samochód i zaczęły się bawić w ten sposób jak Ty? No myślę, że na pewno
tak jak ja to robiłem, przyszedłem tutaj akurat na taki rajd, wsiadłem obok na siedzenie pasażera i po prostu złapałem zajawkę, mega zajawkę, tak? Czyli śledźcie fanpage, na pewno tam będą się pojawiały informacje, gdzie będą kolejne takie imprezy. Będziecie mogli zasiąść na prawym i zobaczycie, jak to jest poczuć takie sportowe emocje. Ja Tobie gratuluję, trzymam kciuki i do zobaczenia. Dzięki. Ktoś komuś chce brak miłości wynagrodzić, ale się porobiło, zaczyna czuć ten brak. Przecież miło. Tu jesteście, nie to. Jest z nami ekipa z Pole Position. Witam. Powiedz mi, co tutaj przyciągnęliście? Słuchajcie, wystawiamy Porsche Cayenne, to jest jedóweczka z Dakaru. Jeździł tym kiedyś Małysz. Ja to wiedziałem, googlowałem 3 dni. Mamy kładzika, tym się zajmujemy jazdami kładami, crossami, go-kartami i pitbike'ami. No i jeszcze na dodatek za rok może dojdą nam rajdóweczki. Dobra, czyli tak w skrócie. Przyjeżdżamy do Was, możemy bawimy. sobie wynająć któreś z tych banierów Dokładnie. i jeździmy, szalejemy. Dokładnie, musicie sobie zarezerwować cały weekend i się bawić. Dobra, powiedz mi, jeżeli chodzi, pieniądze się nie liczą, to Pieniądze w ogóle nie nie będziemy grają gadali, bo trzeba to po prostu poczuć. Ja im dzisiaj ukradłem tego małego pierska, on dał radę, także normalnie muszę Dał radę. paperca zmieniać, nie? Żyję, nie wyglebałem się. Powiedz jeszcze nam jedną rzecz, macie też go karty? Gdzie możemy Was znaleźć? Słuchajcie, Graniczna 15, Janki, Pole Position, Drive Position, jesteśmy pod jedną nazwą. Zapraszamy. Dlaczego mówimy o go-kartach? To jest na pewno najfajniejsza i najprostsza opcja, żeby zacząć swoją przygodę z motorsportem, prawda? Więc polecamy, zawitajcie tam, mówcie, że jesteście od grubego, oni będą się dziwili, ale możecie liczyć wtedy na zniżkę. Ja mówię, tak by, że tak wszyscy jadą. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Dzięki śliczne, do zobaczyska. Tak. Wymieszane z pychą i dumą i przez tatę i mamę oni fruną. O,